Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. كم عشت والشوق بي أهوى حبيب النبي مذ كنت طفلا صبي قلبي وروحي. Ini ada duta. Lebaran Iya. itu tahun 2009. Tongkatnya, Neng, Neng, tongkatnya. Iya. Suruh pegang tuh. Duta Lebaran. Ada duta Lebaran. Ini tahun 2019 tetap 5.000 karena peraturannya belum, undang-undangnya belum. Assalamualaikum. Berapa harga? Outfit, outfit. Ya, amat gua ya. Ya, ini dia Duta Lebaran 2019. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik sekalian. Hari ini minal aidin wal faizin. Maaf lahir dan batin ya. Ya. Paulus ya. Paulus. Hari ini kita pembagian duit. Ya. Tahun kemarin 15. Ah. Bagaimana kalau ditaikin 5.000, mau nggak? Mau. Mau. Iya. Cuman hari ini tidak bisa diwakilin kalau tidak ada orangnya. Oke. Ibu-ibu, janda-janda dapat. Ah. Apanya? Ini. Wah, Paulus Paulus. Udah ini gimana? Ini udah mau dibaginya kapan itu duitnya? Sekarang juga. Sekarang juga. Jadi anak-anak, Jadi nambah goceng nih. Dengar dulu ya. Jadi anak-anak kalau udah dikasih uang, jangan pulang dulu. Karena ntar ada pengauran uang. Sebanyak 200.000. Uangnya baru semuanya. 2.000 perak. Diaur ya, Bang, ya? Diaur. Diaur. Udah siap anak alat-alatnya no, tangganya no. Oke ya. Jadi sekarang Kong Jukinya mau ngambil uang dulu ke dalam. Anak-anak baris yang rapi ya. Iya, baris. Ya, silakan. Waduh, alaina. Tolong dikawal. Kurang Dikawal. Itu semut mulu. Miaos mi, miaos mi, miaos. Lah, lu ngapain sih? Lah, disorot. Hei, gogah. Ata, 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 Ata. Ata Lintar. Hei, hei, jangan sembarangan. Ini duit. Ini dompet. Dompet. Ini di sini bagian apa di tangga? Di bawah tangga. Di sini aja enakan. Ntar agak diaur kan. Iya. Awas, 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 awas. Awas. Eh, kawal, kawal, panas, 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 panas. Kecolok. Pegangin gitu. Ini kagak bisa ini. Kita pegangin begini bisa. Wah, IO-nya gimana sih, Kri? Fikri? Gimana bagiannya? Iya, mau copot dah. Tangga. Oh gitu. Eh, Bang, udah kayak bokir. Awas minggir. Anak kecil. Woi! Ayo. Awas, kado taruh sini. Belum, tangganya belum. Iya, yang bagi-bagi dulu. Ajudan. Ntar nih. Ntar ini masih ada. Woi, iya, nanti ada setan di bawah yang. Nanti ada setan di payung. Gini. Ini juga bagian megangin ketupatnya nggak apa-apa. Oh, langsung banget dibuka. Sini. Sini, barisnya sini. Masa isinya segala pempes? Sama Bang Labib, sama Bang Labib. Masih asli dong, Bang Mandiri itu. Ini uang 2018 itu. Kagak, nggak apa-apa. Nggak apa-apa, yang penting, Ri. Baru kan baru kemarin. Tuh. Ini buat pembagian. Ini buat pengauran. Woi. Sirot kalah sirot. Sirot payah sirot. Udah kagak tadi itu kali Mang udah di awal ya. Pegangin apa ajudan? Belum perintah, belum berani. Belum berani Bang Adep nih. Pak, ini saya dari media, nanti biar masuk ke TV ya. Terus siapin duitnya, pisahin nanti ya. Tuh. Wah lah, wah lah. Dijaga ketat. Tekan ya. Udah kerusuhan udah, Bi. Ada kenaikan 5.000. Siap. Bagaimana? Setuju. Itu barunya. Totalnya berapa jadinya? Satu orang berapa? Total nggak boleh disebutin itu rahasia. Namanya 5.000 totalnya nggak ketahuan. Rahasia. Bisa jadi 7.000 Pokoknya ini. gimana orangnya nanti kedapat iya. Kalau hari ini tidak bisa diwakilin ya. Ya. Kalau ada orangnya dikasih. Bisa juga pakai kartu kakak, Mang. Iya. Kalau diwakilin pakai kartu kakak ya. Bismillahirrahmanirrahim. Satu, pegang. Ayo. Jalan sana. Baru belum. Belum. Jalan. Tiga. Empat ini orang penambah 5.000. Ya, jalan. Masuk yang 1, 2, 3, 4. Langsung ini pakai orang dalam ini, pakai orang dalam ini. 1, 2, 3, 4. Nawal, nawal, nawal. Wal. Yang bener Wal. 1, Satu aja Wal ya. 2, 3, 4. Oke. Empat. Boleh nggak boleh? Makasih ya. Iya. 2, 3, 4. Ini asisten mangap doang, Bang Yuki. Asisten mangap doang. Ini kesian. 2, Satu lagi. Antri. Aduh ya dulu. 3 kali nih. Ya, nah, biar ketahuan jadi janda. Ini ada apa? Nyalu mana? Mati. Nyala, nyala. Ini ada yang kata gini, apalagi gua kagak mati. Kok turun nih? Enggak lima ya? Nyamil, nyamil, nyamil. Karena nyamil. Nyamil mana? Perwakilan, perwakilan boleh perwakilan. Perwakilan, iya. Perwakilan, perwakilan. Iya, perwakilan. Sebar, sebar. Jalan jalan jembah. Jalan jembah, jalan jembah. Buatnya perwakilan. Lagi dong. Lagi, lagi, Tangan. Orang 20. Ini Bolak sekarang balik, begini ya. bolak balik. Ini duit mau diaur. Mana yang mana? Pak dulu, kan belum semua. Keluar sini, sini, sini. Tangga sini. Hah? Iya kan belum semua. Ini media ntar kagak diupload di TV nanti nggak ada. Awas. Awas, disebar. Ya jatuh ujung-ujung ini mak. Kunci, kunci. Bentar, bentar. Banyak, banyak. Yang dari dulu pegang duit begitu lu. Dikit-dikit aja mau. Ya, setengah dulu, setengah. Woi, begitu dulu pegang duit. Ini duit berapa duit? 200. Semuanya ya. Ya. Pokoknya ini mah janda. Anak-anak. Pengen buat kakinya mati. Buah. Gua main judi. Ini sono sono tengah. Nggak ada. Sini dong. Ya. Dapat terus. Itu dulu. Buat kamu dulu nanti kehabisan ini. Aku sedih. Habis untuk kamu, buat kamu. Bentar. Dapat juga. Itu masuk IO. Pakai tanah lemparnya agak kemarin ya, Bang. Pindah. Pindahin, tangannya pindahin. Tangannya. Tangannya. Jangan sampai kena tanah, jangan sampai kena tanah, jangan sampai kena tanah. Bang, jatuh bang. Yang jauh, aduh. Oh tenang, Ini Mang, ibu-ibu kemarin nih. Yang jauh. Anginnya, bukan apa. Yang tinggi. Jangan orang. TV kalau media kagak dibayar kan semua bayar pakai media. Lo siapin gocap lah. Ada mesin bohongannya, Bang. Iya, ini kan media. Entar kagak di TV nggak ada nih. Sogok. Lu gocap ini belum biaya produksi ini bikin ini nih tuh. Saya kemarin beli di Medan ini nih di warung Ucok. Ini bisa saya ungkit nanti Bapak sama Lucinta Luna nanti. Iya. Saya memikirkan ketenaran Anda. Iya, Bapak mau bener. Cepet. Biar setiap tahun tuh Anda tuh naik. Iya, eksistensinya masih bertahan. Makanya saya Uang selempang, Wah, udah habis. Udah habis. Soalnya ini media ini kalau nggak bisa bahaya. Bahaya kalau media nggak dibagi nggak disogok, media bahaya ngeri. Kamera. Oke guys, selanjutnya kita bakalan ke rumah Kokong Aput. Mari kita saksikan guys. Yoi, bawa di blok ada gue semua. Woi guys, tolong guys itu guys. Aduh, aku ngaput aja masih di sono. Iya, orangnya belum siap. Masih di sono. Weh, nyot. Ini berapa? Gue bingung ini. 25, Berapa? 15, 10, 10. 25. Kalau kebagian. Ini yang keberapa ini guys? Yang kedua guys. Yang kedua. Tolong harap tenang ya untuk peserta, harap tenang. Cok, tergantung tawaran tertinggi ya. Mau Iya. berapa ya? Tapi kok asistennya dia juga ini? Pak, asistennya Oh beda di ujung, beda-beda. Masih dia dipercaya maksudnya. Iya. 15, 15. 15, Ya. Ya, satu, ya nih. Salim, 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 Salim. Ya, Salim. Ya. Udah, oke. Oke guys, oke sohib semua. Kita lagi ada di kediaman orang tua kita. Asik, kakek Aput. Iya, kita langsung kepalanya aja. Iya. Kita minta. Berapa outfitnya tanya Pri? Gamis. Berapa outfit Bapak dari atas sampai bawah ya? Ya gamisnya gope, sorban 25. Gamis saprem ya guys. Saprem ya ada. Bopak. Bapok. Sementara ini didatengin aja, kita ngehargain. Kita Oh gitu. Iya. Ya, berarti ngehargain aja. Datengin ke rumah-rumahnya, kita tur door to door, door to door. Jadi nggak ada nih. Hah? Jadi nggak ada? Sementara Pak RT nanti door to door. Oh, Pak RT yang maranin. Hari ini Pak RT perekonomiannya lagi kena pengaruh pemilu kali Oh iya mungkin iya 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 iya. Jadi Kita perekonomian maklumin Pak aja RT dah. sementara. Ya udah Pak RT, saya balik aja ya Pak RT. Ya, nanti dianterin ya, nanti dianterin. Gas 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 gas. Tunggu guys, guys, tunggu guys. Sementara ya, Ya. hari ini cuma bagi 10.000 10.000 Ya. aja. Ada apa-apa yang mesti dibagi. Nah, dah. Oh, masih ada. Bonus dia 3 dapat bonus 3. Ah. 3 3. Ah. Tadi katanya mau dikirim door to door. Giliran udah pada pulang baru mulai. Iya, orang-orang independen nih kayaknya nih. Nanti ya, nanti mana? Untuk selanjutnya nanti tonton selanjutnya ya, jangan kemana-mana. Tetap di channel Bani Ahmad. Emang ada. كشف الدجى بجماله حسنت جميع.